Innal muslima, saongghuna pasèra orèng Islam, dhâbuna Rasulullah, "Idza 'ada akhahul muslima," nalèkana nyandhâ' iyadatul marid. 'Ada, ya. Iyadatul marid. Pasèra èngghi muslim akhahu dâ' ka tarètanna èngghi muslim al-muslima sè muslim. Bâdâ tarètanna rèng Islam sakè' èsandhâ'. Lam yazal, maka ta' sèr-ghèngsèr pasèra sè muslim, fi makhrafatil jannah hatta yarji'a. Panèka è kebbunan sowarghâ hatta yarji'a, sampè' kodhu abâli pasèra ka'dissa èngghi al-muslim. Dhâddhi orèng ka'dinto hakikatta neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, padâ bân orèng maso' sowarghâ ketika nyandhâ' dâ' ka orèng sè sakè', sè padâ muslim. Sampè' molè. Makhrafatil jannah ay basatinul jannah. Yakni, nèka kadhâng masalah keutamaan nyandhâ' orèng sakè'. Innal madzlumina, saongghuna pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè èkadzalimi fid dunya humul muflihuna yaumal qiyamah. Panèka dhinèng kabbhi al-madzlumin al-muflihuna panèka bânnya'-bânnya' orèng sè bhâjrâ yaumal qiyamah, è arè kiyamat. Rèpot kalabân syarat sabbhâr. Ta' adu'aaghi sè lebbiyân dâri kajhubâ'ânna orèng. Innal ma'rufa la yasluhu illa li dzi dinin aw li dzi hasabin aw li dzi hilmin. Saongghuna ponapa kabhâghusân. La yasluhu panèka ta' patot ponapa èngghi ma'ruf illa li dzi dinin angèng èkaandi' orèng sè andi' aghâma. Aw li dzi hasabin otabâ èkaandi' orèng sè andi' kadhudhughân sè molja. Hasabin itu sahibu ma'tsaratin hamidah. Aw li dzi hilmin otabâ èkaandi' orèng sè andi' sèfat hilim, ajâgâ emosina abâ'. Kabhâghusân sè èparèngaghi bi' ajunan Allah. Innal ma'unata, saongghuna ponapa ma'una, pertolongan ajunan Allah, ta'ti panèka dâteng ma'una minallahi, dâri Allah, lil abdi, ka dhi' kabulâ. Ala qadril mu'nati, è ngatasè saokorna mu'nah. Dâ' remma maksodda? Nèka prinsip è dâlem sampèyan odi'. Mon kawâjibhânna bi' sampèyan ètekkanè, ana' sè ngakana sè anu abinè kabbhi tekkanè. Mastè bi' Allah akhèr èberri'i ma'unah è dâlem rezekkèna sampèyan. Al-mu'nah ka'dinto biaya odi'. Mu'nah sè wâjib èpadâpa' bi' sampèyan la èpadâpa' kabbhi. Tolongè orèng, patolongè. Nèka hadis sahih. Nèka hadis sahih. Nèka prinsip dâlem. Jhân bânnya' tangghungan sampèyan, jhân ghâmpang jhâlânna rejekkèna sampèyan. Kor laksana'aghi terros. Wa inna sabra, bân saongghuna ponapa kasabbhârân, ya'ti panèka tekka ponapa sabbhâr, minallahi, dâri Allah, ala qadril musibah, è ngatasè okorna musibah. Nah, hakikatta sakabbhiyânna orèng ka'dinto, jhân rajâ musibana, jhân andi' kamampowan kaangghuy sabbhâr, coma ghi' napa sakabbhiyânna orèng bhâkal sabbhâr? Bhunten. Kèng sakabbhiyânna orèng ka'dinto jhâ' sangèng èlabâr mestè kellar. Dâ' ka musibah ka'dinto. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ta' kèra aberri' beban kecuali sakamampowanna orèng. Innal muqsitina indallahi yaumal qiyamah ala manabira min nurin an yaminir rahman. Saongghuna al-muqsitina, bânnya'-bânnya' orèng sè adil. Mon qasata nèka zalim, mon aqsata yuqsitu muqsitun nèka adil. Qasitun nèka zalim. Indallahi, mongghu ajunan Allah Ta'ala. Inda ka'dinto kan dzaraf makan. Napa Allah bhuto kennengngan mè' ngangghuy inda? Tidak. Sakabbhiyânna kalèmat è dâlem nahwu sarraf sè nalèkana nojjhu dâ' ka ajunan Allah fi, è dâlem. Kabbhi ka'dinto faidana nèka langsung aobâ nyasowayaghi kalabân laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Ala manabi secara lughah ala yattasa'. Maka ka'dinto Allah. Maka è ka'dinto èkoca'aghi inda bânnè, bhender èkoca' dzaraf secara nahwu, tapè èkoca'aghi indiyatun, indiyatu ta'dhimin. Inda ngagungngaghi dâ' ajunan Allah. Al-indiyah. Ala manabira, è arè kiamat, ala manabira, è ngatasè bânnya'-bânnya' mimbar. Mimbar, yakni orèng akhutbah Jumatan, mimbar. Kedudukan. Min nurin, dâri cara, an yaminir rahman, dâri yaminir rahman. Yaminir rahman, can lambâ', nèka min nususus sifah. Napa sè ajhellassaghinah sèfatta ajunanna Allah yamin. Allah ta' bhuto yamin, Allah ta' bhuto kanan, ta' bhuto kiri. Allah ka'dinto lo' ngalèngkopè kalabân tempat bân kennengngan bân bâkto. Karena bâkto, tempat, kennengngan nèka diciptakan bi' Allah setelah. Allah qadimun, la awwala lahu fi qidami. Allah ta' bhuto, maka akadhi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan lambâ' imma ka'dinto ètakwil bân ka'dinto ahkam, tapè sè palèng salamet nèka ta' osa maknaè. La an yaminir Rahman, Allah sè onèng napa maksodda. Wa kilta yadaihi yaminun. Ka'dinto èjellassaghi. Ai laisa fi ma yudhafu ilaihi ta'ala fi sifatil yadaini. Sakabbhiyânna yamin ka'dinto, yakni nunju'aghi ta'zim. Yamin ka'dinto. Kemma lebbi molja kanan bân kiri? Kanan. Sakabbhiyânna wa kilta yadaihi yaminun, bân dhinèng ka'dissa yadaihi na ajunan Allah, yaminun panèka koca' yamin. Panèka yamin. Berarti ada istilah shimal dâ' ka ajunan Allah. Yamin. Yakni lit ta'zim. Alladzina, nyata dâ' orèng bânnya', ya'diluna sè adil kabbhi alladzina fi hukmihim, bân amotos hokomma kabbhi alladzina wa ahlihim, bân è dâlem bânnya'-bânnya' kaluwargana kabbhi alladzina. Adil è dâlem napa sè wajib è dâlem pamarèntahan, napa sè wajib è dâlem kaluwarga. Wa ma wallu, wa ma bân bhârâng wallu sè amarènta è kabbhi èngghi alladzina adil. Kor adil kabbhi è ketika itu, maka orèng ka'dinto bhâkal èberri' kedudukan sè sangat molja bhâghina è ajunan Allah.